Ítara hoódde añára larái gorír. Aijjó foijjonto hoódde añára larái gorír ítara. Añára hoódde aijjó hoódde Mongdur bútore así. Tuáñra hoçé asó de Sudanir fuain ókkol? Tuáñra Mongdur bútore hoçé asó de? Larái goittó giyó de? Aijjó kiyólla statement lodde tuáñra? Tuáñrar ham ki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 23 tarík, 8 mac, 2024. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Allah añáre uddá onorá beggúnoré aijja juma foribálla toufik nosib gorouk. Amin. Aijja uggúa endilla manúic loi aigiyé, onorá añárar beggúnor foricito, yar age yó añár channel ottu bicí hotá hoiyé de asé. Aijja yó kissú hotá hoibálla thaim maiggé, añí thaim di. Toi acá gorí de onorá beggúne fottí ezzone añárar báiwar hotágun fúni zaiba. Onorá beggúne sinó de bái, Mistar Foyaz sáb, Foyaz Arkani, hí uggúaye kissú hotá hoibó, onorá beggúne fúniba buli hí uggúaye acá gorér, añí acá gorír. Mistar Foyaz sáb, one hotá cúru gorí faribá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muazzaz ulamaye keram, ar kabile ehteram, añár dustó ahbab ókkol, onorá bála asó buli acá gorír. Alhamdulillah, Allah beggúnoré bála rakók. Te zedukkún Rohingya bái boin ókkol asó, decót ar bidecót, ar gorónor bútore ar Bangladecót zetará muhajirin kemor maze asó, beggúnoré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorár bái Foyaz Arkani. Añí aijja kissú onorár muntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Añárar eto boro uggúa hásti, zibá niki ARSO hoitó riya. ARSO íbar maze, ARSO íba party íbar maze hotó bibinno dóronor elómdar ókkol accíl. Ar hotó kisimor madrasar fuain, iskulla fuain ókkol accíl. Aijja duniyar muntu uggúa Rohingyar uggúa híru uggúa party accíl. Aijja e party íbaye duniyar muntu beggúnoré mugor maze sái di felaiyé. Hondilla sái diyé buli hoilé, aijja ítara 45 bosór foijjonto ítara Arkanor maze zaiyóre Arkanoré azad goríbolla, Rohingya ókkolor cánti milibólla, tóile e dóronor ham ókkol goríyum buli hoiyóre aijja dece bidecor fuain cuain ziín niki Arkanottún bagi gorí felaiyé, aijja e fuaindóre ostoro dóraiyóre tará nizor bebca nize goijjé, nizor códor nize goijjé. Yar fore añí ki hoitó saiyum buli hoilé, aijja e ARSO etto boro uggúa duniyar muntu uggúa party accíl de ARSO íbaye ki gorér ehón? Bormar Mog bagir maze kissú manúic ókkol baiccé. Ehóno asé Bormar Mog bagir maze añára Rohingya musolmanor fuain ehóno tin fúilla foijjonto asé aijjó udda. Aijjó udda tin fúilla asé. Tin fúilla tarár banaiyé ítara Mog bagi ókkole. Kiyólla? Ítarare zodi moza no dodde óito gile ítara mumikká no zaibó en hoiyóre. Accá, tók, Mog bagir yián tók. Ehón zibá ARSO party accíla, Mongdur maze zaiyóre añára Mog bagi loi larái goijjum buli hoi, Bormar militarittú zibá hátiyar loila, hátiyar íba loi maincóre goldi goldi dahá diyóre maincóttu thiañ foicá loiyó. Añára dec iánottú ar no zaiyum en hoi, bout maincóttu thiañ foicá loiyó de, iín añárar hañsé report asé. Yar fore tuáñra ki goijjó? Tuáñra mani Mog bagire hoógga maijjó ba no maro, yián to hono, Allahu alam, Allaye zane. Yar fore tuáñra ki goijjó? Ontú tohón Mog bagi mariyóre aiccé. Tuáñra doriyar sáidot zaf diyó. Tuáñrar fúañti fúañti Mongdur manúic ó kessú ikká doriyar hañsar uzu aigiyé goi. Ehón tuáñrare duñrai aiyér, tuáñra zehón lonna fa Mog bagiye uottú, zibá bum mariyóre musolman añárar Rohingya ókkol mori giyé goi, íba maijjíl de tuáñrare golotor sáñte fori giyé de ítarar uore. Kintu tuáñra to hári giyé goi. Tuáñra to basi giyé goi. Maijjíl de tuáñráre foijjé de Ruáingga ókkolór ziín niki sáhara loibólla doriyar hañsar magil. 4 taríkor hotá hoiddé aññí onoráre. 4 tarík Junor hotá hoiddé onoráre. Onorá kiliyar báfe hotá iín fúni loiyó, iín eddin hamot aibó. Toi tuáñrár uore noforiyóre foijjé de hár uore? Ruáingga musólmanor uore. Ziín niki asróy loibólla, sáhara loibólla giíl tarár uore. Yárfore tuáñra keén goijjó, tuáñra cíñça ciththa ói giyé, tuáñra dhiyar uzu félai giyé, lal dhiyar uzu. Yárfore zehón maramari bec mikká soillé, tuáñra lal dhiyat félaiyoré ziín niki Ruáingga ókkol refuzi ói zargói, Bangladecór kúla aibálla sar, tuáñra éçe aiyóre ítararé oñsíyoré lal dhiyar maze oñsí raikkó. Ar kessú sur gorí félai gái, ar kessú tuáñra lal dhiyar maze oñsí rakí diyó. Zibá niki sim tu sim, Mog bagi góli góli añára Ruáinggar maiyafuaindór ókkolóre loizai loizaiyóre rep gorí mari félaiyé. Tuáñra maa baf ókkolóre sóoliyóre raikkó yó ammáze, raitor 3 baze maiyafuain ókkol loizaiyóre tuáñra rep goijjó. Ek lofzó misá hotá nohoiyúm, iín Allah kiyamotor maçót iín hísab diya foribó. Iín tuáñrar riput ókkol loiyóre hoóidde hotá iín. Lal dhiyar maze tuáñra ziín ki Ruáingga ókkolóre oñsí rakíyoré, maa baforé soñi gorá diyó hodúnoré, ar hodúne ratiyo 3 baze maiyafuain ókkol basí basí loizai tuáñra rep goijjó. Íba, iín tuáñra ar sunó niki? Añárar hañsé tuáñrar riput asé. Añára honó nozaní de éilla noó. Yárfore zaiyóre muúmikká ki goijjó? Bangladecót zadi murar manúic hodúnoré Allah jonnot nosib goró, Mahábul Alom Minar báiyore, íba uggúa sámbadik óiyoré, añára Ruáingga musólmanolla ze jáhat tin goijjé, Allaye tañíre yá ki goijjé, muúmikká ar goríbolla toufik douk musólman hísabe. Decítta hísabe nohók, musólman hísabe goijjé de yían, Allaye tañíre muúmikká ar goríbolla toufik douk. Ziín zadi murar manúic añára Ruáinggar lac ókkol aníbolla giyé, tuáñra taráre dóriyoré bídiyo goijjó. Iín dhahait buli hoiyóre tuáñra, iín dhahait aibá, dhahaitor bossóddar eén hoó hoó tuáñra zibá niki goijjíla, íba tuáñrar awaz diyan añára buzí faijjí. Íba tuáñra ARSOr fuaindár awaz diyan añára buzí faijjí. Tuáñra ítararé fisóttu guli dóri, ítararé bídiyo goríyoré, bídiyo yían sári diyó. Ítara zodi dhahait óile tuáñra de añára Ruáingga ókkolóre dóri gosá kené dó, Bangladecór sórkaroré gosá kené dó. Ítara zodi dhahait óito gile, Te tuáñra ítararé dhahait buli hoiyóre ziyán foriso diyó, ítara abar Bangladecóre kúla aiyóre, abar íba intarviu maze ki hoiyé, ítara añáráre guli dóri gorá baiyé de, añárar janor hotá añáráttu hoó foijjé. Ítara honó hoiyé de no, tuáñra hoiyó de hotá iín. Accá, yían ótok. Yárfore tuáñra ze maiyafuain raito 3 baze loizai loizai rep gorí abar loizaiyóre foóre beccót gosái diyó. Tuáñra eto boro uggúa hásti, eto boro uggúa ARSA. ARSAre maribár lagi giyó de tuáñra. Tuáñra eto boro uggúa parti accíla de, partire tuáñra nam keén engori dhufá félaila? Ze tará ARSA maze therin dil, Jahadi Inus, Mastor Sobbir, Moloi Siddik, ítara hoto boro boro hodún hásti ókkol. Tuáñra ítarar nam manot dóke mithá félaila. Ítara yó decór maze jan dibolla, jahad goríbolla gil de, ítara, Allah ítarare cóhid goijjé. Tuáñra eto boro boro hásti ókkol, inor nam manot dóke mithá félaila. Accá, zok, yárfore muúmikká aiyó. Ziín zadi muráttu gil, tuáñra ziín reput ókkol diyé, morattú foijjonto, tuáñra morattú foijjonto sulai sulaiyóre, ítarar han haçi félai, holla haçi félai félai, síyol ókkol, cúnar síyol ókkol, miyol ókkol accíl de iín, iín ó loila. Yárfore tuáñra hári no fari Laldiyattú kessú Bangladecór kúle faraiyó gái. Bormáttu Bangladecót farar din kessú murá bútor loi gel de, yá sulá dila. Ehón de tuáñra Laldiyar maze zuún aiccíla, uún de no Bangladecór kúla farai faror, no Bormar kúla zai faror, kiyólla zai no faror de? Tuáñra militarittú ziín átiyar loóila, tuáñra ek lombor militarir ducmon boni giyói, dui lomboror maze tuáñra ziín niki Mog bagire maijjíla, tuáñra dui lomboror maze Mog bagir ducmon boni giyói. Te tuáñra no idor, no udor, maze hále sodor bodor hodúa, tuáñra maze hále sodor bodorot. Ehón Bangladecór kúla aiccé. Ehón Bangladecór sorkar ede notún. Ehón tuáñrare eçe ziín ziín dóri dóri mari félar, tuáñra ziín goijjíla Rohingya musolman ókkolore, ehón same to same tuáñrar uore ehón ham íba soler. Basi no faribá. Tuáñra Rohingyattún basi no faribá. Bangladecór ehón armi lama diyé, tuáñra armittú basi no faribá. Tuáñra ziín zulum goijjíla maincóre, muhajirin kemor maze ziín zulum mari félaila, oddók, Rohingyar oddók mari félaiyó tuáñra. Ehón same to same tuáñrar uore íba, ehón pressure tuáñrar uore foijjé goi. RSO hoilé uddú tuáñrare mari félaibó. Honó uggúa maincé RSO no óiyoré zodi hoódde óite gile, Bangladecór meçir uore tuáñrare senabahini mari félaibó. Kiyólla maribó de hobar né, tuáñra eddur record gorí giyó dua. Tuáñra ziyán gorí giyó, RSO hoóde íba eto boro uggúa hásti, tuáñra íbare dhufá félaiyó. Kintu tuáñra ziín zulum goijjíla, zulum ín tuáñrar uore ehón sáza solibó. Tuáñra honó hálotor maze basi no faribá. Toi añár murubbi ókkol ziín muhajirin kemor maze asó, ítarare honó hálotor maze basito no diba. Dec fúrai giyé, dec ar no lage tuáñrattú. Ehón ítarare honó zagattú basito no diba. RSO hoóde ítarare. Ítara añára Rohingyare bicí zulum goijjé. Eilla címa sára zulum goijjé de, añára maa boinore ítara bicí zulum goráiye. Mog bagi ókkolore, añára Rohingya ókkolore hoicca hoicca fuain besiyóre, añárar maa boinore rep goráiye, gór gorí gorí zena goijjé. Añárar gura gura masum baicca ókkol uor mikká tuli tuli dot, nisottú do di dire haçi félaiyé. Nisottú do buá di uor mikká tuli ar mela maijjé. Nisottú do engori, engori buá di gura gura masum baicca ókkol haçi félaiyé. Gura gura fuain ókkol fura di félaiyé. Hétolla hoómodde añárar adoror báiyain ókkol, ítarare honó hálotor maze maf no diba. Ítara zodi larái goróiya óile, ítara Bormar meçir maze táka foittó ítarattú. Ítara hoódde añára larái gorír. Aijjó foijjonto hoódde añára larái gorír ítara. Añára hoódde aijjó hoódde Mongdur bútore así. Tuáñra hoçé asó de Sudanir fuain ókkol? Tuáñra Mongdur bútore hoçé asó de? Há? Larái goittó giyó de? Aijjó kiyólla statement lodde tuáñra? Tuáñrar ham ki? Tuáñra eto boro boro hásti ókkolor nam hoijjé de mithá félaiyó. Mor adoror maa boinain ókkol, mui onorar hañsé yián request gorómodde, ítarare eri no diba. Dui sair doc zon mori zagói, ítara zodi tuáñra dhahati goittó aiyé de óite gile, tuáñra zatka mari ítara dóri félo, átiyar só. Átiyar só dóri Bangladecór armire gosái do. Senabahini zibá keme keme lama diyé, ítara tuáñra gosái do. Ítara nistó nabud gorí félo ki, ítarattú duniyar maze tákibar honó hók nai. Toi añí ar uán hoitó saiyum de báiyain ókkol, aijjó foijjonto Taraingor dhálar maze, uggúa gúnar maze aijjó foijjonto 4-5 házar Ruáingga ókkol Mog bagi aijjó foijjonto gíri rakí diyé. Aijjó asé, goto hailla report yián. Aijjó asé, goto hailla report faiyí de, Mog bagiye, mani Taraingor dhálar maze, uggúa gúnar maze 4-5 házar manúic aijjó rakí diyé. Kiyén tu ki az, yar bútore ki mori giyé kissú, naki zeñta asé yián hoi no fari. Naki mari félaiye yián hoi no fari. Yián óilde 19 tarikor report. Toi añár adoror báiyain ókkolore añí hoiyum de uán hoitó saiyum ki buli hoilé, zibá niki ARSA party ókkol asé, Allaye taráre Arkanor zominor maze aijjó foijjonto kaiyem raikké. Jahad goróya, inore hoóde jahad goróya. Inore hoóde jan doya, inore hoóde cóhid óya. Ítara cóhid lagiya, Ítara Allah ítarar dec azad gorí, incáallahul aziz. Cóhid óibo diba, cóhid ói zaibo, dec azad gorí baade incáallah Allah ítarare cóhidor sóab dibo, incáallahul aziz. Te añár báiyain ókkol, arekkán hotá hoitó saidde onoráre ki buli hoilé, Bormar Mok ókkol ehón guzorer. Añára Bormar militeri loi Mok bagi loi lorai ódde yíanolla añára háili no farir. Añáráre laisens diya douk. Aijja eggúa YouTube or maze sailam de, ete manúic ókkol, ítarar Mok ókkol háñçi háñçi arekkán farar maze zargói de. Ete tin barat gorí dui barat guli háiya. Dui barat gaar maze ostoro foijjé de, théngor maze, átor maze ostoro foijjé de, endilla. Tin barat gorí dui barat Mok ókkol. Ín Mok bagir maze sáat dil, ehón guli háiye, ham gorí no farer, ítara ikká armi ikká zargói de. Ehón tará guzorer de ki, añára háili no farir. Tetala Ahmod de mor adoror maa boináin ókkol, onorá hámica Allar hañsé dua goró. Añárar lidar báiyainde hoóil de yar age Amerikattún, hóde Mok loi hóde añára loi mili táa foribó. Ó gulam ókkol, Mogor tabbe gorói ókkol, januar ókkol, aiyó na, Mok loi uggúa aiyó na. Añárar maa boinde fúra felaiyé, dec to fúra felaiyé, ya hon decor nam dóriba de? Mok hotár maze hoilá de na, ana saito. Heno saito ga. Saito ga hoilá de na. Ya saito ga hoçé asó? E duggu Rohingya mari feladde 4 tarík óite. E hór abas tuillá na tuáñra? Rohingyar lidar. Na lidar ko, Rohingyar lidar. Há? Rohingyar lidar. Rohingyar lidar hodin ailla no. Rohingyar zibar lidar asé, muúntu aiyóre házir ói dibar hodin Rohingyar lidar. Dec azadi sódde Mok loi miliyóre Arkan fúra felaiyé, Busidong fúra felaiyé. Giya loiyóre Bormar Mok bagi loi uggúa de, uggúa iyóre ham goró de. Allo masari. Te báiyain, matár maze sokkor aái zaibar toi inor hotá fúniyóre. Ehón ar tarár hotá kissú no hoiyúm. Ehón lainor maze aái zaiyum boi. Bangladecóttu duwá fuaye gunda buli hoiyóre eçé lekí diyaicce añár komentor maze. Uggúa Australiyattú ar duwá Bangladecóttu. Tóile gunda hoi lekí aiccé de ítar gana hoói di tuáñre. E nummár moidde Arasur fua. Tottú añár loi mukabela goittó mone hoilé muúntu ai. Honnó tabide ai. Dulazara, Malungára Dulazarar maze, esteconor maze háli de hoóggua, 11 din noni bihúñc accíli de. Monot nái tottú iín? Abar añár foicá di tottú, añár foicá di toré cikissá gorá foijjé. Dulazara Malungára hospitalor muúntu. Háli de monot asé né, aijjó monot gorí sa. Monot no tákile arekbar monot gorí ai. Gunda, tolla gunda de Islam, Islamor jan basaibálla gunda de añí. Tolla gunda, tuáñralla gunda añí. Islamor hélaf hotá hobi, fúra zabi goi duniyaittú. Ar Saudi Arobottún uggúa aippa. E aippa, húciyar ói zagói. ARSAr name honó kessú no, uldha sidha hotá no hobi. ARSA ki tor maa boinor nek? ARSA loi tui ki taaluk? Tui ARSU goijjós, ARSU loi taaluk tak. Ataullah hoiyóre gail no dibi, ehón uddá. Noóile muúntu aiyóre fara bútore honnúa niyolibi, niyoliyóre hoiyó, taá foribó. Baade tui hare ki gorí farbi tor yá dekíyum. Ataullar sombonde ehón hotá no hobi. ARSA loi tui ki taaluk? Saudi Arobor kunot boibe guzara de uçá, nalaikor fa nalaik, háiwanor fa háiwan. Tottú zodi eddur capacity táke muúntu añí mat gaicá na. Rumor bútore goli ká guzoror, muúntu aiyóre hoó hotá. Yárfore Numan Muidda, Ostreliyattún toré hoóir, tor nam no lekós. Tui ze óibi ó, zan doiyar muúntu honó kiccú nái duniya iánor maze. Tottú tui haré ki gorí faribí de? Muúntu aiyóre hoó. Ar aimú nombor maze aiyóre hoó tui, tui ki gorí faribí de? E Numan Muidda, ar aimú nombor tottú asé, mariyóre hoó. Añár loi video call hotá hoó. Tui honnót asós de yían taccú mai. Tolla gundagiri yá deháiyum, honnór maze asós de yían. Tui gunda deri, añí gunda deri. Tor áte ostro asé de deri. Ostro añí no dhorai. Aijja noóile háilla moriyum yían báfi de. Allah zetún ma moot goríbo íkka báfi de. Allaré dhorai, toré no dhorai añí. Tor ostro no dhorai. Muúntu hoói ai. Añár aimú maze gol. Añár loi yóre hotá hoói ai tui. Tui honnót asós de yían hoó. Añí hotá i. Yárbaade komentor maze lekí aic, tor bafor komentor maze. Gundaré lekí aic, añí tor ki hoó de yían dekíbi. Ar ekbar lekí aibar fúañti fúañti tor moot buli théaribi. Tui ze zagat tákos, Bangladecót, Malaysia, Australia, Saudi Arab, Amerika, ze zagat tákibi ták. Tui de Bangladecót asós de yían de añí hoi fari. Honnót asós de yían añí yó taiccúm. Tottú 20 zon faáti asé, eri tor fúañti. Hoó tui yían hoó, añí yó taiccúm. Tolla ziyán gorá foribó yían yó óibo. Añár gán moot ói zogói, mane osubida nái. Tolla yó táidde loiyum añí. Hañca feçanir fua dhulor sórat de na uçá. Hé? Ruáingga ókkol fúra félai uçá tuçá. Nalaikor fuain ókkol. Maa boinor ainno goijjó ma, añár murubbi ókkol. Añár Ruáingga ókkol ainno goijjó, maa boinor kussá to dát gela diye Sudanir fuain ine. Te bái, ain hotá beci rong hoó giyé. Ar zun niki muhajirin kemot bái ain ókkol asó. Ehón notun zin refuji ókkol ói zor goi. Beci duk faiyóre aiyór bazi ókkol duk faiyó de yián muúmikkálla híyal rakíba. Tóile añárattú muúmikká zaiyóre ki gorá foribó, dec issánor uzu ikká diyan di tákiba. Añára ki goillé añárar deccán cánti óibo, cánti faiyum. Añárar dec keéngorí faiyum de yián. Muúmikká zaiyóre dec issánor uzu kiyal rakíba. Yíanoré foóri no féliba. Ziín añárar maa boin ókkolor tip. Ehón TikTok or maze lenda fúnda. Gaar maze hoor oddók asé, oddók nái. Beggún foóra félaiyé. TikTok gorédde, YouTube ot, Facebook ot, añárar Ruáingar maa boin ókkolor fotó bade kiccú nái. TikTok gorédde. Tuáñra jonnot nibo TikTok e. Moribá de hóbor maze azab óibo de, inor honó hóbor nái tuáñrattú. Añárar maa boin aindóre bar kúle. Uggúa morot fuaye no deké. Aijja tuáñra uidda muidda TikTok gorór. Te mor maa boin ókkol, hás gorí onoráre ei cízzanottú rukíbolla tuáñráre bicí onuród gorómor. Moot kó de yiánor honó biccác nái, hotúnot, ho sekenot, adá gónta, 2 minitor maze honó biccác nái. Hás gorí óre Islamor din loi moribálla beci beci kucíc goríba. Te añár hotá óilde dúra báiyain, onorá buzí faijjó, añí ki hoitó saidde yián. Onorá buzí óre, incáallah, beggúne añálla ekká dua goríba. Hás gorí óre, hotá hoiyón beçe golot óile, beggúne beyadobi óile maf gorí diba. Te onorár hañsé e request gorómor. Añár hotá óilde dúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya. Onorá video fura foijjonto fúinno de yiánolla buli añár dilottú cúkuriya gorí, hás gorí añárar Foiyaz sábe yó beca cúkuriya goijjé. Tóile onorá e hotá mozin kissú amol goríba buli acá gorá zar añár torfóttun. Tóile añí video beci lamba ói giyé goi, video eddúr maze céc gorí dilam. Hás gorí video gura fúinno de yiánolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.